Sag emal, hast du gnua Süßigkeiten eikauft? Ja, wieso soll ich jetzt uff emal a Schreckzeig eikaufen? Sunscht schimpfst mi allweil. Ja, weil morgen vielleicht Halloween is. Halloween, Halloween, des interessiert mi net, der amerikanische Scheißdreck do. Alter Grantler, du musst schon emal a weng mit der Zeit gehn. Ja, genau, mit der Zeit gehn. Mit der Zeit geht dann überhaupt keiner mehr an Allerheiligen und Allerseelen ans Grab, oder? Also ich fahr jetzt am Friedhof rüber. Is schon recht. Und wer soll dann s Auto wieder holen? Du geh, so alt bin ich jetzt doch noch net, oder? Jetzt hab ich mir echt so a Mieh gegeben, dass ich daheim aa mal was zu Halloween beitrag. Aber na, mir is es aa wieder net gerecht. Mei Frau hat gesagt, wenn ich des hässliche Drum daheim über die Haustür stell, kann ich mich gleich schleichen. Was meinst denn hier? Das is auf alle Fälle hochinteressant. Hat mich zuerst an Marc Chagall erinnert, aber auch ein bissel an eine Mischung aus Dadaismus und, ja, Surrealismus. Ja. Ja, ich seh da eher ein bissel einen Hauch von Dali, oder? Mich erinnert es eher an René Magritte, Die philosophische Lampe. Jetzt, wo er's sagt, ja, ja, stimmt. Ja, doch. Kann man sagen, kann man eigentlich, das ist, ja. Klappt's, ihr Deppen! Ich hätt die mit dem Ding über den Acker gejagt. Geh, geh, geh. Keine Ahnung von moderner Kunst. Total sauber gearbeitet. Das ist ein extrovertierter Kürbis, wie ein Kugelstel. Expressionismus drin und ein Hauch von, ein Touch von. Sodala, mein Beitrag zu Halloween. Hey, hast dich doch a weng anstecken lassen von der Stimmung, hä? Des freut mich aber, dass du auch a bissel an Deko denkst. Wieso Deko? Ich find des einfach nur saupraktisch. Des hätt mich auch gewundert, wenn bei dir net irgendeine Sauferei dahinter stecken tät. Ich sag's euch, mich regt da des Halloween auch so viel auf. Da tust dich abi und schminkst dich und Zeig und Klump wie der Weltmeister und bist 3 Stunden lang, 3 Stunden mit den Jugendspielern unterwegs und des windige Zeig da is die Ausbeute. Is doch scheiße. Und der andere? Ja, der andere. Der andere is a halbe Stund unterwegs und hat so einen Haufen, ey. Wie machst denn du des? Ja mei, du musst halt wissen, bei wem du klingelst und wie. Fifty Shades of Gay, mehr sag ich net. Hey, hast du's Abendessen schon hergekriegt? Was is denn heut passiert? Nix Abendessen. Heut is doch Halloween und da muss man vorbereitet sein. Für die Kinder. Ja, aber doch net mit Rollmops und Essiggurken. Des schaut ja aus wie a Katerfrühstück. Ja, aber zu Halloween sagen doch die Kinder allweil Süßes oder Saures. Da gibt's halt bei uns heut einmal was Saures. Ich geb dir gleich was Saures. Schau, dass du des Kerbi wieder ausruckst mit den Süßigkeiten. Was für Kerbi? Auf dem, wo du mit deinem dicken Arsch fast drauf hockst. Ach, des Kerbi meinst du? Schau ihn net an.